saatimiz yerel saatte 4 olarak planlanmakta. İzmir'de son aradığımız sıcaklık 26 santigrat derece ve gökyüzü açık. Size değerli ve Türk Hava Yolları'nda tekrar iyi uçuşlarla iyi günler diliyorum. Good afternoon again, ladies and gentlemen. Dear children, this is Captain speaking. We have commenced our descent for İzmir Adnan Menderes Airport.
ortaya falan gitmez. Sayın yolcularımız, ekran ve kumandanızın yerine yerleştirilmiş olduğundan emin olunuz. Teşekkür ederiz. Ladies and gentlemen, please ensure that your personal screen and handset are stored properly. Thank you. Çocuklar, kemer ikaz ışıkları sönünceye kadar kemerinizi bağlı tutunuz. Tüm elektronik cihazlarınızı kullanabilirsiniz. Uçak park pozisyonuna ulaştığında başüstü dolaplarını açarken dikkatli olunuz.